Hello, students. Welcome to E-Class Group of English, Sacred Heart School, Bulandshahr. This is Harpreet Kaur, and today we are going to study about punctuations. What are punctuations? Punctuations are the marks or the signs we use in writing. Whenever we use any mark in a sentence for writing any sentence to make it more effective, to make it more easy to understand and read, those marks are called as punctuation marks. Okay, so what are they are used to divide a piece of writing into sentence, phrases, and so the sentence becomes more clear when we use these punctuation mark. Yes, we use it in writing, but it has an effect on our reading also. How we read a sentence depend upon these punctuation mark. Following are the punctuation marks used in writing: comma, full stop, interrogation sign, quotation marks, semicolons, colons, sign of exclamation, or you can say it exclamatory mark, and the double quotation mark. These are the signs which are used in punctuation. So in this video, we are going to study about different kinds of sign, where they are used and how they are used. First one is comma. What is a comma? Comma is a very small pause. We can say the shortest pause ever used in a sentence. It is used within a sentence, not in the end of the sentence, but within a sentence. Sentence के last में नहीं, sentence के बीच में use होता है. And we have to take a small pause when we read it. जब हम उसे read करेंगे, थोड़ा सा रुकना होगा. Will not read as Mohan, comma, Sohan and Jamuna are coming today. No. With pause, how will we read? Mohan, Sohan and Jamuna are coming today. She bought apples, bananas, and strawberries. He is rich, honest, and brave. So, when we are discussing about more than 2 points, then we will use comma. With two things, we use just and. But if it is more than two, like Mohan, Sohan, and Jamna, apple, banana, and strawberry, rich, honest, and brave, three things are discussed. More than two are there. So, we are using what? Comma to separate them. See, we are separating the list of those words. Sometimes we also used comma when we are answering the question in yes no. Suppose I ask you a question, do you want ice cream? So you will say yes I want, no I don't want. So after this yes or after that no, you will put a comma. We also use comma after the direct speech sentence. In the direct speech sentences while saying the conversation. Like he said, comma, go there at once. So separating that direct speech, जो भी direct word है speaker के, उसको separate करने के लिए what we use? Comma. Next is we use in vocative case. For example, if we are addressing someone like Satish come here. तो सतीश को आपने कॉल किया, फिर उसको कहा come here. So Satish come here. Sit down boy. Sir, may I come in? तो जिसको भी आप कॉल कर रहे हैं, आवाज़ मार रहे हैं, यू आर एड्रेसिंग समवन, उसके बाद यू विल पुट अ कॉमा. इट इज़ ऑल्सो यूज टू सेपरेट अ फ्रेज. फॉर एग्जाम्पल, सज्जन माई नेबर सन. सज्जन जो कि मेरे नेबर का बेटा है, इज़ अ पायलट. ठीक है. द गर्ल स्टैंडिंग देयर इज़ माई फ्रेंड. तो अगैन यू कैन सेपरेट इट विद अ कॉमा. नेक्स्ट एग्जाम्पल where we can use comma. Yes, to separate the long clauses. We wanted to go out. एक clause है, दूसरा clause है, but it started raining. So these are the long clauses जो अपने आप में पूरे होते हैं. They are not phrases, they are clauses. We are separating them with the help of a comma. Next, we are also using commas while separating the question tag. जब हम किसी sentence में question tag add करते हैं, before that we use comma. For example, it is very interesting. So मुझे इसमें question tag add करना है. What I will do? I will put a comma, then isn't it? You will come with me, won't you? And so on. Next place where we use commas are whenever we write the date or month or year in a particular date. For example, July 3, 2009, 15 December 2010, and so on. So after writing the year, month, we will put a comma and then we will put the year, whatever year we are writing. It's also used for separating the designation of a person with his or her name. Like for example, Mr. Sharma, the bank manager. तो मिस्टर शर्मा के बाद आई पुट अ कॉमा और फिर उसकी डेजिग्नेशन जो भी है, द मैनेजर या द टीचर, द प्रोफेसर, व्हाट्सो एवर, द हेड ऑफ द डिपार्टमेंट या मैनेजर ऑफ द बैंक, व्हाट्सो एवर, आई पुट अ कॉमा. क्लियर?
Now talking about the second punctuation mark, that is semicolon. What is a semicolon? It's a dot and a comma below that. ऊपर एक dot होगा, नीचे there will be a comma. We will use this for the main clause and which are not joined by conjunction. ऐसे दो main clauses जो connected तो हैं but they are not connected with the help of any conjunction. Like he was an intelligent student. ठीक है, इट्स अ मेन क्लॉज. सेकेंड, ही स्टूड फर्स्ट इन द क्लास. ये भी मेन है, पूरे है अपने आप में, डिपेंडेंट नहीं है ये किसी पे, दे आर इंडिपेंडेंट, दे आर मेन. सो वी कैन यूज सेमी कोलान्स इन बिटवीन देम एंड without using the conjunctions we can connect them. She was a good employee. She was given promotion by the management. So here we are putting the semicolons because we are discussing two main clauses. Next is whenever it is used to lay emphasis on the clauses in the sentence. जैसे कि if we say that he wanted a palatial house to live, fine clothes to wear, good food to eat, a lot of money to spend. So ये सारे वो फ्रेजेस हैं जो सारे मेन ऐसे क्लॉजेज हैं जिनके ऊपर हमें एम्फेसिस डालना है, प्रेशराइज करना है हमें इन बातों को. So we can write it in the same sentence instead of starting like again and again. He wanted a palatial house. He also wanted fine clothes to wear. He also wanted good food to eat. All are important, equally important. उनके लिए सारे clauses important है. ठीक है. एंड समटाइम्स पेयर ऑफ वर्ड्स को सेपरेट करने के लिए भी वी यूज सेमीकोलॉन्स. लाइक नॉट बॉयज़ एंड गर्ल्स, रिच एंड पुअर, दो ग्रुप को हमने ऐड कर दिया. ठीक है. सो एट दैट टाइम ऑल्सो रिच एंड पुअर, या फिर वी कैन से ओल्ड एंड यंग, ब्लैक एंड वाइट्स. इन दिस केस वी ऑल्सो यूज सेमीकोलॉन्स. Now talking about the full stop, first important feature all of us know that it is used at the end of the sentence. कभी भी कोई sentence complete होगा, so we will use full stop. Hence it is called as the longest pause. Longest pause means हम जो देखिए, pause means to stop little. तो सबसे कम हम किस में रुकते हैं, कॉमा में रुकते हैं. एंड हाईएस्ट इज द सेंटेंस खत्म होने के बाद थोड़ा सा एक लंबा ब्रेक होगा. ऐसा नहीं कि हम बिल्कुल ही रुक जाएंगे, बट यू कैन से द लॉन्गेस्ट पॉज. जब भी हम कोई पैराग्राफ रीड कर रहे हैं तो विल हैव अ पॉज. इट इज़ ऑल्सो यूज विद एब्रिविएशंस लाइक मिस्टर शर्मा हमने लिखा तो मिस्टर MR लिखकर डॉट लगा दिया. M.A.M.A. ठीक है. 5 PM हमने यूज़ किया तो PM हम शॉर्ट में लिख रहे हैं तो अब्रिविएशन है, सो वी विल यूज़ P.M. है ना. इट इज़ ऑल्सो यूज विथ आवर्स एंड मिनट्स. जब हम टाइमिंग लिखते हैं लाइक 7:30 PM, उसमें PM में, AM में, लाइक या फिर हम डेट या मंथ लिख रहे हैं, ईयर. समटाइम्स वी कैन ऑल्सो यूज़ एट, जैसे आज द डेट इज़ 18 December, so you can say that 18.12 or 2020. ठीक है. We can separate it with a dot also. Next, colon. That was earlier we studied was semicolon. Now it's colon. Colon क्या करते हैं? We are using when we are going to introduce something. कोई list of things हम introduce करने वाले हैं. For example, हम लोग ने कहा the things we need are as follows. टी, मिल्क, जूस, आइसक्रीम. हमें ये सब चीज़ें चाहिए. फॉलोइंग आर द आइटम्स. या फिर मोस्टली यू कैन सी दैट हम क्वेश्चन आंसर्स लिखते हैं तो ऊपर क्या हेडिंग लिखी होती है, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. उसके बाद क्या साइन होती है, पंक्चुएशन की. येस, इट्स अ पंक्चुएशन मार्क वी यूज़. समटाइम्स इट इज़ ऑल्सो यूज टू इंट्रोड्यूस अ कोटेशन. कोटेशन मतलब किसी कही हुई कोई डायरेक्ट बात अगर आपको कोई इंट्रोड्यूस कराना चाहे, लाइक द सेन सेड नो दाई सेल्फ, तो उसी की डायरेक्ट स्पीच कहने के लिए मैनी टाइम्स वी यूज कोलॉन्स ऑल्सो. साइन ऑफ इंटेरोगेशन वी ऑलवेज नो इट इज़ एन इंटेरोगेटिव sign, that means question mark. Whenever a question is asked to you, we put at the end a question mark. ठीक है. Like where are you going, what is your name, did you meet her, what are you doing, and so on. And also after the question tags, जब भी हम question tags use करेंगे, he has gone, hasn't he, question mark. So there are two places where we use this question mark. Now the exclamatory mark. Wow, hooray, alas, what are these? These are the exclamations. So you can say that या फिर interjections. Okay, so in these interjections, after writing these interjections, we have to put an exclamatory mark. लेकिन अगर sentence में interjections नहीं है, at that time what we have to do, we can put it at the end of the sentence when we feel that there is a sudden or a strong feeling or a strange feeling in the sentence, like may you live long, wow what a beautiful dress, या फिर oh what a terrible accident. So what I am doing, I am putting an exclamatory mark. So keep in mind this is also a very important exclamatory mark. But two cases are there, like hooray our team has won the match, इसमें interjection है, that is hooray. एक सिंगल वर्ड आपको पूरी फीलिंग एक्सप्रेस करवा रहा है, दैट्स व्हाई आई एम पुटिंग एक्सक्लेमेटरी मार्क आफ्टर हुर्रे.
एंड आवर टीम हैज़ वन द मैच के बाद फुल स्टॉप. बट यही सेंटेंस इफ़ आई वुड से, ये इफ़ आई वुड से दैट आवर टीम हैज़ वन द मैच, या फिर what a fun to win the match. तो in case में I am not using interjection, तो I will directly put exclamation mark at the end. Now talking about quotation marks. Quotation marks are of two kinds. Inverted comma कहते हैं इसे, because it is upside down comma. comma को जब आप उल्टा करके देखेंगे वो ऐसे ही दिखेगा आपको. It will be looking like this only. So how are they used? They are of two kinds. Single inverted या फिर double inverted. Single inverted use in यस कोटेशन मार्क्स की तरफ से यूज़ करते हैं जब भी हम डायरेक्ट स्पीच में यूज़ करते हैं, या फिर किसी पोएम का नाम हम डिस्प्ले करते हैं, लाइक द पोएम एन एग्जाम्पल लूसी ग्रे, या फिर हम कोई ऐसे लिख रहे हैं दैट आई हैव रिटन एन ऐसे ऑन द टॉपिक, और उस टॉपिक का नाम हम क्या करेंगे, विल राइट इन सिंगल इन्वर्टेड कॉमा. एंड डबल इन्वर्टेड कॉमा मोस्ट ऑफ द टाइम हम डायरेक्ट स्पीच में यूज़ करते हैं. शी सेड आई मस्ट गो, या फिर हम डबल सिंगल इन्वर्टेड में भी लिख सकते हैं, एंड वी कैन ऑल्सो यूज़ डबल इन्वर्टेड कॉमा. कैपिटल लेटर्स, yes, a very important thing. Whenever we begin any sentence, कोई भी sentence हम begin करेंगे, we'll start it with a capital letter. Second usage is whenever we use any sentence of direct speech, like he said, comma inverted comma start. अब inverted comma start हो रहा है, ये नया sentence begin नहीं है, but I am writing the direct speech of the speaker. So that those words of the speaker will begin with capital letter. Like I said, how are you? तो H is capital. How are you का H capital है. Next is proper nouns जितने भी हैं आपके, it will begin with capital letter, like name of a person, name of country, name of any place, name of days, ठीक है, name of subjects, languages, name of religions, name of river, ocean, seas, all these are proper nouns, and they will begin with a capital letter. Now next, all the words referring to God से related जितने भी terms होंगे, that will begin with capital letter. Even the word God, it will begin with G. If I say Lord Jesus, it will begin with capital letter L. J capital होगा, Lord का L capital, Jesus का J capital. Okay, so all the names of the God related to God, you can say Lord Ganesha, Lord Krishna, everything, they will begin with capital letter. Next, the books, the religious books, the names of the newspapers, the names of the journals, they also begin with capital, like the Bible, the Bhagavad Gita, the Ramayana, the Times of India, it's a famous newspaper, India Today, ठीक है, आज तक न्यूज़ चैनल, they all will begin with capital, yes. And whenever we write any abbreviations or any short forms or any degrees, ठीक है, any like that, like I have done MA, तो M dot A dot, तो that will be capital. Like I study in Sacred Heart School, अगर मैं उसे short में बोलूँगी SHS, तो SHS will be capital. He is an MLA, M dot L dot A, all will be capital. So hope this usage is clear to you, how and where to use these punctuation marks, full stop, comma, colon, semicolon, question mark, quotation mark, exclamatory mark, and so on. And definitely, if you will watch this video very carefully and listen it very carefully, you will understand every concept of the punctuation mark. Now it's bye from my side. Bye bye. Thank you. Take care.